Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Dan lé O d'Sin-Benoi, néna in bon group séga. I mèt bien lanbians, zot i suiv bien la kadans. Si ou té vé rodé in group pou èt akonpagné, zot i la trouvé la mizik, na lamitié. Dan lé O d'Sin-Benoi, néna in bon group séga. I mèt bien lanbians, zot i suiv bien la kadans. Si ou té vé rodé in group pou èt akonpagné, zot i la trouvé la mizik, na lamitié. Si zot i yèm séga, si lou zéklèr lé la. Ben voilà, la Hervé qui est là. Ah ben oui, tout banna fine arivé. C'est là. Non, non, pa banna i antann. Banna parèy dan bann demoun, dan bann film amérikin la, voilà, hein. Hein ? É la, li koz pa èk moin. Li rogard amoin par la vit. Mé pétèt fo bès out vit. Ah, mi bès pa mon vit, moin. Lé marié an rouz. É la, oua, parèy film amérikin, sa. La pé, nou va roul ali ziska tèr. Dan lé O d'Sin-Benoi. Kosa la arivé, té lé loin isi. Kosa, rienk si lé loin, mon frèr, mon. Ok, i fo monté, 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 mé té koné pa dan lé O Sint-Sizane, té o konmsa ? Ah non, mon kaz lé dan boi. Hein. Ah, li dan karo kann. Ah, li dan karo kann, mé nou néna lé zéolièn, té la. Ben, éolièn, ben. De koté lé zéolièn, té la. Ben. É isi, si li fé la mizik la, i annuiy pa tro pèrsone, parske na pa tro d'moun. Ah non, na pa tro d'moun, ben, pa koté la kaz. Hein. Lot kaz, lé pa tro loin, non ? An bra Mousseline, ben, i sort la, i la kaz. Ah, dakor, alor, ben, Julie lé la osi, alor. Koman i lé, Julie ? Ah ben, sa va, sa va, nou lé bien arivé. Hein. Le GPS i gid anou touzour. Ah ben ouais, ouais, ouais. Voilà. Waze. Tout à fait. Waze lé méyèr, hein ? Oui. Mé bon, alor, konmsa, ouais, in ti kou, Hervé osi, la fine arivé la. Allez, vas-y. Hervé, koman sa va ? Hein, ça va, heureusement, on reste au bon chemin. Ah, c'est dur à trouver, hein. C'est dur à trouver. Oh là là, mais c'est un beau petit coin quand même, hein. Ah bon, ah ouais, j'adore les petits coins de nature comme ça, c'est beau. D'accord. Ouais. Isi, nou lé shé Isabelle. Voilà, é nou sa fé la kuizine dan in instan. Voilà. Nou va voir kosa i fé kui dan in instan, la. Ouais. Hein ? Oui, parce qu'on sait pas, c'est une surprise. Eh, kisa madam lé an rouz laba la ? Mé madam lé an rouz la. Kisa lé sa madam la ? J'ai trouvé ça, puis juste là. Ah bon ? Eh ben, bonjour Marie. Bonjour Jean-Noël. Akoz ou lé an rouz konmsa, ou sé pa Noël zordi ? Non, ma fine di aou, ma couleur préférée, c'est le rouge. Ah, d'accord, c'est vrai ça, Aurélie ? Oui. Moin, mi mèt toultan le rouz, hein. Ah bon, d'accord, alors. Hein, il paraît que out fiy Auréline sa sort in album. Oui. Sé koi lalbom sa sorti la ? Mèt pa la min dovan la boush, lé ankor sekré, lé ankor sekré, sa, pèrsone i koné pa. Ben, moin, akoz sa di amoin alor ? Parle-en un petit peu, justement, c'est l'occasion. Hein, oui, sé koi son album la ? Jean-Claude est là pour filmer. Ben, Auréline, elle voudrait sortir un petit album, elle a fait cinq petites chansons, enfin, petites, cinq chansons. Donc, elle espère de faire un album avec. Ah. Ben, j'ai dit, il faut qu'elle tente. Ben oui. Après, bon. Ça tombe, alors, le tube de l'année dedans, c'est pas... Ah oui, ékout, Julie va dir si lé bon apré. Voilà, moi, je vais juger. D'accord ? Non, mais c'est une petite fille, donc en même temps, on va pas... C'est vraiment... Bon, fo ankouraz ali in pé. Oui, ankouraz ali in pé. Lé bon, alor. Ok, alor. Lé bon. Mé fo pa li la ont, li mèt la min dovan la boush. La fine di, ouais, shak foi i film, ou mèt pa la min dovan la boush, dovan la figir. Ah, marmay koméla, la. Lannuiyé ke sa. Eh, mé sa, gro plan konmsa, si moin, mi fé pa. Mi fé pa gro plan si ou, moin. Lé bon ? Si zot i yèm séga, si lou zéklèr lé la, pa bezoin zot la pèr, nou va roul ali ziska tèr. Si zot i yèm séga, si lou zéklèr lé la. Bonjour tout le monde et bienvenue dans Plaisir Créole, bienvenue aussi sur Kanal Austral, bien entendu, hein. É nou lé dan lémisyon de kuizine. Lémisyon de kuizine zordi délokalizé, hein. Sé dèrnié tan, nou délokaliz in ti pé, hein. Nou arèt in ti pé Bassin la Boule laba. Épi apré, nou sa fé la kuizine in ti pé partou. É la, Julie té antrinn film amoin, é an mèm tan, li film amoin, li sa bat son karé avèk lo kaméra lot koté laba, li la, hein. É ben, zordi, nou lé a Sint-Sizane, mé nou lé dan lé O de Sainte-Suzanne osi, nou lé du koté de la Renaissance Sainte-Suzanne. La, i fo pasé par o nivo du Cascade Niagara, apré monté, monté, monté dan in shemin i apèl shemin Safèr, pa tro loin dé zéolièn. Isi, lé zéolièn zordi i fé pa tro de bri, é donk i déranz pa pèrsone parske la pa tro de van. Donk du kou, lé zéolièn lé an géostationnaire, zot la parèy bann satelit la, i bouz pa ditou, i rès la sur plas la, la. Zordi, donk, isi a la Renaissance, nou lé shé Isabelle, nou lé shé Thierry, ki akèy anou zordi pou fé la kuizine. Sa fé la kuizine vréman tipik dé Malbar de La Réunion isi. Masalé kok. Ouais, in vré masalé kok, in bouyon larson, in poi sitrouy, épi parèy sa fé bonbon piman osi. Anfin, tout sa, sa i tourn otour de la kuizine, la kuizine tamoul, la kuizine malbar, isi La Réunion, hein. Ben, nou va montr azot koman i kuizine, parske mèm si o kar, bonpé de pèrsone la fé le masalé isi shé nou la, ben, le masalé lé égzaktoman konm in rougay sosis. Shak pèrsone ki fé son masalé, ke se soi son masalé kok, son masalé kabri, lé konplètman diféran, hein. Bon, nou sa oir banna, parske tout lé pré la, nou la fine arivé, néna ankor kèk pèrsone i doi arivé, parske lé in ti pé loin isi, lé in ti pé dan lé O, dan lé O de Sainte-Suzanne, in ti pé difisil a trouvé. Zot la vi dopi talèr koman nou la fé, ant pou slalomé, ant lé shan de kann, ant lé pié de létshi, ant lé pié mang, in ti pé dan la vèrdir, dan la foré é tout sa isi. Mé in landroi kalm, in landroi lé gayar, i fé bon viv isi, dan lé O de Sainte-Suzanne, hein. Ébin, nou sa fé la kuizine, apré nou artrouv in instan. Lé bon ? Alé, a tout de suite. Hein ? Ma fé rant tout andan parske navé lé moush. Ma fé dir bonjour. Donk, la fine mèt tout déor é la, i armèt tout andan. Non, lavé moush, sété sa, mié remèt déor, hein. Bah, sé dan lé O osi, na moush ? Ah ben, néna mèm, parske i fé sho la. Ah, kan i fé sho konmsa, na moush, alor. Trapé, shèrshé. Bon. Mé Julie, nou sa fé la kuizine a l'intérieur, i paré, hein, parske déor la, hein, le tan la noirsi in ti pé. Ou la vi koman le tan la noirsi in ti pé la, hein ? Oui, malheureusement. Malheureusement, hein. Malheureusement. Donk, ou mèt tout a l'intérieur, alor ? Mé é sa, sété koi, sa ? Sa pou fé larson. É kosa néna andan la ? Ben, na poi, Ah, parske ou la fine fé kui le poi avan. La fini, ben, la fé pran in ti pé lavans, parske sinon, sa ke la i manz. Ah, ben oui. Oui, i rès le kok pou fé kui. I rès le kok. Oui, apré, na le sitrouy, mèt dan le poi. Apré, mèt tout lé zépis dedan. Hein, hein. É la, déza 1 èr de laprémidi, la, kèl èr nou sa manzé la ? Ah ben, moin, kan lé kui. Koman sa fé pou alé la mès aprémidi, moin, la, apré ? Ah ben, bon, la proshèn foi. Hein ? Alé, la proshèn foi. Mé bon, alor, bon, nou sava kuizine a l'intérieur, alor ? Alon kuizine a l'intérieur. Mé bon, alor, ok, ah ben, hein. Alé, on y va. Alé. Marie, nou sa kuizine a l'intérieur parske i paré ke la pli sa. Mé Calix, ou la trouv shomin, don ? Ou téléfone pa moin, ou di pa moin rien, ou trouv shomin tout de suite. Alor, Calix, sa fé lontan. Sort Sainte-Suzanne, mi trouv pa shomin, sa fé, sa i lé. Ah, ou koné shomin ousa i lé, alor ? Té pa fasil, mé la manièr ou ésplik amoin, ma bien trouvé. Lé bon, donk, moin la in bon GPS. Ah ouais, bon GPS. Lé bon, alor, ok. Bon, ou ariv alor. Alé, alor. Mé la, sa ou di bonjour, Julie, moin, alor. Ok. Ben, ou lé bien. Bonjour, Jean-Claude. Bonjour, bonjour, bonjour. Mé bien, ok, nou sava kuiziné. Mintnan ke tout le moun la arivé, hein. Oui, la fine arivé, i fo nou fé in ti pé vit, la. Kèl èr la fine arivé ? Bon, la di amoin 1 èr. Non, mé ou di amoin 1 èr, mé kèl èr ? Ah ben, il est l'heure d'une heure. Mé kan ou di na in marmay, mé kèl marmay ? Ben, c'est le marmay du marmay. La 1 èr. Mé kèl èr ? L'heure de l'heure. Il est 1 heure de l'heure. Bon, lé bon, lé bon, lé bon. Hein ? Ah, mé mèt déor si le tan la komans èt bon. Ouais, sé in éklèrsisman. É ou la vi koman le tan i shanz bonpé isi. Oui, i shanz bonpé. Pran la pli, sa tonm, apré i tonm pa. Ben. Mais j'ai remarqué quelque chose aujourd'hui. Julie a sorti tous ses beaux bijoux. Ah ouais. Mé Julie la fé la malbarèz zordi. La fé la malbarèz an mod multicolore, marmay. Ouais, la fé la malbarèz. La dame à... Non. Madame à Lulu. Ah, Lulu. Oui, oui. D'habitude, elle vient avec tous ses bijoux. Elle est pas... Donc, Julie a voulu la remplacer. Zordi, ma di, mé sa fé konpétision avèk èl, voilà. Ben, gros bisous à toi, petite, voilà, mi rapèl pi sé koi son prénom, hein ? Ah, ben, Lulu avèk Liline. Liline, mi fé aou in gro bizou é mi èm bien kan mèm tout bann bijou. Donk, à la prochaine avèk tout tes bijoux, gling, gling. Alor, néna kamaron. Oui. Hein ? Kok masalé. Kok masalé. Salad léti. Salad léti. Oui, poi larson, pi in sos piman. Rougay zévi. Rougay zévi osi, tout sa. Oui. Ben, Julie, moin té koné pa, moin, lavé kamaron osi. Ou la pa di anou talèr kan nou la fé lintrodiksion, non ? Ben, c'est le plaisir de découvrir. C'est le plaisir de découvrir, hein, c'est le charme après tout, voilà. Voilà, voilà. Ça arrive comme ça. Bon, mé Calix, alon nou, hein ? Sa volay la, ben, kou d'fizi, a 75 pou trapé sa. Ben, sé kou d'fizi, non ? Ben, mèrsi bien d'èt akèy shé ou zordi. Moin lé kontan ke zot la ni. Ében, nou va partaz in ti repa ansanm. Oui. É apré, ma fé dékouvèr azot le group, lorkès, hein. Lorkès néna in non ? L'ambiance rythmique. Ah oui. Ben, zordi, nou lé la pou sa, non, pou lorkès ritmik. Ben, lé bon, dakor. Voilà, nou va prézant azot le group, lé mizisien, nou va éséy oir konm koi in ti morso ansanm. Ben, hein, lé bon, le plézir. Dakor. Ok, ben, nou fé konmsa alor, hein, non ? Alon, alon. É sé koi se t-shirt la, la, na in krokodil dési la, la ? Thierry. Pran d'mand amoin, hein. Pran d'mand amoin. Le kok, sé in kok, sé in kok la kour, sa ? Parske oui, kok la kour, sa, oui. Lé in pé noir, noir, noir. Oui, oui, kok la kour, sa. Sé in kok la kour, alor ? Oui. Ah bon, la, i fine nétoiyé, i fine... Oui, i a son nétoiyé, oui. Hein, la, i rès mèt si d'fé. Oui, i mèt si d'fé, fé kui. Lé bon, oui. Ok. Hein, é le masalé, ousa la fé le masalé ? Ah, sé moin la préparé. Ah, ou la prépar le masalé ? Oui, oui. Hein ? Sé moin la préparé. Oui, la, in bon malbarèz, i prépar son masalé li mèm. Tout à fait. Ouais. Alors, moi, j'aime bien sentir, hein. Oui, à chaque fois, ça sent super bon, son masalé. San bon, san bon, ah oui, oui. Oui, parske ou koné, i fé in pé la vitès an rotar, la, ou koné. Ouais, ou koné, kan Kanal Austral i vien, i fo fé vit. Oui, fé vit, oui. Ouais, voilà, hein. Vit fé, bien fé. Vit fé, bien fé, hein. Oui, oui. Ouais, sé bon, sé bon masalé, la, hein. Ah ouais. Tomat, mé la, masalé, mèt pa bonpé osi, hein. Mèt pa bonpé. Ouais, deux, trois. Non. Voilà. Mé gro piman, sé poukoi ? Ah non, sa té ladan. Sa fé zoli, sa, alor. Non, sé moin ki lé mi pou fé zoli. Ah, bon, dakor. É moin, boutèy le gaz, sa va, la, Calix, donk, fo ke la kuizine, fo ke la kuizine, la. Son gaz, son gaz. Ou di la, sa pa tonbé, ou lé tan kouvèr, la. Ah, na sapito, la, té, Jean-Claude. Ouais. Sapito désou. Bon, sé pa in kuizine in pé noir, noir. Ben, ben. Ben, konm la kuizine nou la fé avèk le Laïs dèrnièrman, la, ou rapèl ? Ah oui, ben. Ouais, ouais, in pé noir. Mé lé gayar, ben, lé gayar, hein. Oui. Eh, lé gayar, sa, Jean-Claude. Bien, bien. La, ouais, zéolièn, tout i tourn, la. Voilà. Ah ben, zéolièn i tourn pa tar la, mé la, i komans tourné, hein. Dan le van, dan le van. Talèr, ma alé oir in ti kou. Eh, la, ouais, ben. Lé bon, alor, ok, alor. Mé bon, zordi, ou lé aspèr kui, la ? Ah, si di amoin fé kui, la fé, mi fé kui, moin, moin la anvi isi, moin. Bon, oui, ben, la proshèn foi, nou fé kui, nou fé kuizine, parske tout demoun i apèl amoin, mé kan i fé kui, manzé, non. Profit in pé, tout demoun i rod amoin la. Fé azot big up. Néna in ta demoun, mi koné pi le non, fine oublié, big up tout le moun. Tout le moun La Rényon, i di amoin fé big up pou zot. Sin-Lwi néna pa ke, Sin-Pièr néna pa. Hein, hein. Dakor, alor, lé bon. La proshèn foi, i fo kuizine moin mèm, alor. Lé bon, pa de problèm. Ah oui, fé pa le pli vilin, di. Kosa i fé ? Sa pa in marmit lontan, sa. Di aou dan in marmit lontan, fé kui bon manzé. Bon manzé. Hein, alor, gard le trépié la. Hein, ah, ou apèl sa trépié, ou, hein ? Mé Calix i koné, li, parske dan le sid, i apèl sa koman, krapo ? Krapo. I apèl sa krapo. Krapo, ben. Hein, krapo. Mèm isi, isi, i di sa. Isi, i apèl pa krapo, sa ? Ah, mé dan le o, mé pa koman. Hein. Dan le o, koman i apèl sa, ti kok ? Eh ben, nou la touzour di trépié, nou. Trépié. Hein ? Trépié. Trépa, trépié. Hein. Trépié ou tripié ? Parske néna troi pié, li. Hein ? Trépié, alor. Trépié. Hein ? Ou koné langaz kréol la, la. Ali, hein ? Mi di langaz kréol la, la touzour, mi di sa. É shakinn i di son fason, bon. Voilà. Eh, i rod demoun pou plis zoignon. Hein ? La, Daniel Philippe, sé an dirèk, la. Daniel Philippe. Tu veux dire bonjour à Jean-Claude ? Dis bonjour à la caméra. Bonjour, Daniel Philippe. Comment ça va ? Salut Jean-Claude, tu vas bien ? Ça va, tu es en direct dans l'émission de cuisine, là, hein ? Ah ben oui, mais passez mon bonjour à tout le monde. Et je vous rappelle, ce soir, je suis en live à Plateau Caillou avec tous mes musiciens. D'accord. S'il y a des gens qui veulent nous voir, à partir de 19 h 30. Ok. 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 Allez, à bientôt, alors. Kanal Austral. À bientôt, Jean-Claude Coindin. Bye bye. Oui, alor, konmsa, èk lot koté, parske té la, nou voi pa tro bien. La, nou voi. Fim pa ou ? Hein ? Mé tout demoun La Rényon i koné Isabelle. É tout demoun la di konmsa, Isabelle i gingn bien fé kari poison. É la, zordi, kosa ou la ? Bonbon piman. Bonbon piman. Eh, kosa i lé le grin la, mi voi la, la ? Grin sitrouy. Sa, sé le grin sitrouy. É kosa sé ke le grin sitrouy la ? Masalé poi sitrouy. É kan ou fé masalé poi sitrouy, mèt le grin dedan ? Non. Ah, mé ramas le grin planté, alor. Ben. Dakor, alor, lé bon. Sa arivé ? Mi di, ma fine arèt boir, lalkol pa tro bon pou moin. Lalkol pa tro bon pou ou ? Ben. Ah bon, lé bon pou kisa, alor ? Ben. Pou demoun. Ben. Pou lézot. Pou lézot, moin, pa bon. Eh, zordi, néna demoun i sot manzé, la, madam Lani. Ben, i sav pa. I sav pa. Donk, zordi, ou gingn kèlkin i sot manzé, talèr. Ben, non, koman kal, zètèr. Non, koman kal, zètèr ? Ben. Ben, lé bon, alor. Na vizit alé, Jean-Claude. Madam, ou ? Non, zamé, 35 an mariaz, zamé. Mé konkibinas, zamé pa pèy. Pa pèy ali. Ben, ali osi pa pèy aou. Ah, zamé pa pèy amoin, Julie. Ankor pa koman lé kosto la, li pa pèy amoin. Eh, di bann demoun la, lé pa parske ou apèl out madam makrèl ke ou yèm pa madam. Ah, mi yèm ali, touzour yèm ali, moin. Ben, amoin, apré. Ben. Alé fé balans, alor. Ben, fé balans. Fé balans in instan, la. Ben, nou fé balans ankor, si nou trouv sa lé bon. Lé bon, nou retrouv. Korèk. Hein, é kolié lé gro mèm, hein ? Ah, touzour gro, ral amoin vèr lavan mèm. Ral amoin vèr lavan mèm, hein ? Marie, banna mèt an plis zoignon. Mi di aou. Akoz ? É pourtan, moin la pran linèt, hein. Ou la pran linèt, sa ? Si, lé la, lé la. Linèt la, oui. Ben, hein. An plis, sa va ékouté Cyclone. Ah. Oui. Cyclone, lo moin bèl ladan. Mé voilà. Fé in ti koukou a out fiy. Ben, mi fé in koukou a ma ti fami. Hein. Anaël, garson Loïc, é mon troi fiy, Mathilde, Loane, Anaël é madam Mirella. Lé bon, la. Ben, in gro koukou. Arèt fé la marsh, hein. Oui, bah, arèt fé. Lé bon, la. Mé zordi, voilà, lé bon. Demandez à madame, là, qu'est-ce que c'était, la sauce, là ? Oui, ça, c'était le larson. Bouillon larson. Bouillon larson, oui. Non, mais il faut savoir que les gens... C'était larson, oui. Mais ça, c'est rien que le jus de pois. Ah, c'est le jus du pois. Oui. Ouais. Parce que là, on l'a pas fait, là, hein. Pois, lé si le fé. Ah, le pois, c'est sûr. Oui, lé kui, atann, d'accord, mèt la sitrouy dedan. É la, ou la pran rienk in ti pé de ji, la mèt su le koté. Oui, ben oui, fé larson oblizé, hein. Ouais. Oui. Mé le poi té fini kui, la, koi, pran le ji, la ? Oui, fo atann, lès kui. Lès kui dabor. Oui. Hein ? Lé bon. Hein, é ou la vi koman Cyclone, hein, mé, ah, ou la Cyclone. Trap in zoignon, la, gard sa, koman i fé. Ah, gard sa, oh. Dizon, moin, maï. Avèk ou, la, hein. Lay, sé pa dé zoignon. Oui, pardon, sé lay. Ou na rézon, sé lay. Hein ? Hein ? Cyclone fé ravaz, ou koné, kan i trap, i broy. Lé parti, ben, in kou d'poin, sa va. Ou nétoy lay, ou ? Maman, ah oui. Ou pèrd pa le tan ke sa. Oui, i pèrd pa le tan ke sa, li, hein. Ah, ah. Moi, je suis surpris par les cuisines qu'on fait. Parce que à chaque fois qu'on fait une cuisine, il y a des choses différentes. Ouais. Mais la Lune, en tout cas, si j'ai une cuisine à faire, ah, j'appelle la Lune. Ouais. Ah, si, il fait à manger. Tu l'appelles comment ? La Lune. La Lune ? Li abit la Plaine des Cafres koté nou, li. Ah, la Lune. Une fois, on a fait la cuisine avec la Lune. Oui, li abit la Plaine des Cafres. Ah oui, la Lune, ouais. La Lune, la Cyclone, mi néna la Lune. Apré, i mank le solèy. La Lune, c'est le grand ami. I mank le solèy, i mank le solèy, hein. Ouais. C'est le grand ami à notre... À Joël Dijon. À Lulu qui est de l'autre côté là-bas. Ouais, je sais pas. Voilà. Li kashèt dèrièr. É le poulé ki revien, ki revien, ki revien. Dedan, nou na rienk in ti pé de sèl, in ti pé de poiv é apré le kaloupilé. Francis, koman i lé ? Lé la, dousman mèm. Ah, lé la, lé la. Ou koné tousèl zordi ? Ah ouais. Hein, ou lé avèk Nancy ? Ah ouais. Nancy, koman sa va ? Bonjour, ça va. Ça va, hein ? Bonjour, ça va. Vous êtes venue chanter à La Réunion ? Bah oui, je suis passée un petit coup là, pour les festivals des îles. Bah, ouais, là, je profite un petit peu du séjour. Voilà, t'as des nouvelles chansons, là ? Bah, pas encore. Pas encore. Pas encore. Pas encore. Des nouveaux clips, pas encore aussi ? Non, pas encore. La prochaine fois. Prochaine fois. D'accord. Donc, tu connais que Kanal Austral, tu es la bienvenue. Donc, dès que tes clips sortent, tu sais comment il faut faire. Bah oui, toujours. Ouais. Hein, bah oui. Profite de faire un petit coucou à Jerry Marcos qui est aussi à La Réunion actuellement. Ok, bah, un petit coucou à Jerry Marcos et à tous mes amis à La Réunion. Après, là, toute la famille à Madagascar. Ah, bisous. D'accord, d'accord, d'accord. Comment on dit, eh, bisous, big up à Madagascar en malgache ? Bah, ça se dit pas ? Non, si, ça se dit, mais c'est comme ça même. Ah, c'est comme ça même ? Alors, eh, ma di amoin, ou frékant tro kréol, ouais. Donk, du kou, dopi kan malgash pou ariv La Réunion ? Oh là là, mais c'est l'habitude, ça. C'est l'habitude. Voilà. D'accord, alors, ok, alors. Eh, Francis, tu sais ce qu'on va manger aujourd'hui ? Atann, mé akoz fransé, koi ? Ah. Ou koné kosa nou sa manzé zordi ? Mi di pa, i vé kari poulé ? Non, in masalé kok. In masalé kok, ah, ben, sé in poulé mèm. Kosa sa ti bébèt isi ou la ? Kosa i lé ? Hein, atèr la, néna in krokodil, ouais, é atèr la, néna in ti bébèt. La, la parti. Hein, atann, ma anlèv ali. Ah, la parti, ah. Mé bon, alor, masalé kok. Masalé kok. Masalé kok. Kosa la fé ? Bouyon larson. Banna tann fé, Isabelle tann fé la. Isabelle, sé ou fé masalé kok ? Sé pa ou ? Hein ? Thierry, sé Thierry, monsieur son mari. Konmsa i apèl sa, monsieur son mari. Monsieur son mari. Hein ? Ben voilà. Eh, ou la vi Calix, koman i donn koudmin la zordi ? Ben, Calix, sé konm moin, la, dernièrman, kan nou la fé kabri masalé avèk Toto, ouais, sé, an fin de kont, sé moin la prépar le sitrouy. Alé, ouais, pou Calix. Calix ! Calix, ou la donn in koudmin la ? Kosa i ariv ? Sa, sitrouy. Hein. Bann ti bèf konmsa, pa tout le moun i gingn plis sa. Ah bon ? I èm plis sa. Ah. Oui, mé moin, i gingn pa, moin. Ah. Banna tann fé balans lot koté laba la, hein. Marie, ou la touzour lé zoignon ? Ah oui, banna la. Dopi talèr la, lé zoignon ? Oui, ma éplisé, mé la, mintnan, mi yaz, é dopi talèr, siklone lé a lay. Ouais, siklone a lay, Marie o zoignon. Non, non, zinzanm laba, Julie. I vèy, i kontrol. Ouais, i kontrol. Ben oui, i kontrol koman ? É voilà, lo kok i rovien la, in ? Oui. É bon, banna la fé in pé dézord dèrièr laba, mé la, lé bon, la. Lo van lé la, oui, néna in pé lo van, néna in pé lo van. Néna in pé lo van ? Saint-Benoît, oui. Ah. Ben, il fallait venir à Bassin Labou. Ah, ben. Voilà. Ben, lorkès i mont pa Bassin Labou. I mont pa, i fé tro dézord laba, shoval lé apré, ben. Donk, la proshèn foi, Bassin Labou. Proshèn foi. Oui. Sa va. Julie la di in ti pé tro lo van. Ah, pa grav sa. Donk, sa la komans fé lo poulé masalé, alor ? Ben oui, la fine komans revenir lo poulé, la. Lo kok, kèl poulé ? Ben, ou la vi kan la mèt dedan ? Ben oui, ma vi. Ah, dakor. Ah, moin, mi gard tout zafèr, moin, isi. Ah bon, ben, sé sa, je me disais que j'avais raté quelque chose. Ben, akoz a in moman doné, koz kréol, apré, a in moman doné, koz fransé konmsa, la. Ah, té, ben, atann, mi aprann mon kréol. Donk, ben, marmay, nou lé an rotar dan lé zépis. Ah, ben oui, nou lé an rotar. Bon, ben, a fors de kontrolé, kontrolé. I ariv 2 zèr apré midi, té, manzé pankor kui. Sé sa, bon, ben, fo mi donn in kou d'min, moin, la. Mo plézant, la, non ? Plézant pa, lé pa bokou plézant. Oté. Mèm pa bokou plézant. Oté. Oui, oui, plézant pa, plézant pa. Bon, alé, on y va. Alé, on y va. Mé sitrouy la, antrin la, in. Oui. Madam la vien mèt zépis la. Madam, ah, mé la, i pran koi ? Lo sitrouy, i mèt dan lo poi. Lé toufé, lé toufé. Na sitrouy, na poi, apré. Ben, épi kaloupilé. Kaloupilé, safran. Safran osi, ben. Masalé. Masalé osi, tout de suite dedan, alor. Apré, ben, apré de sèl, sa li razout, la, i ariv apré zinzanm. Lé bon, alor. É la, li mèt tousa, apré, li fé kui, in. Oui, oui. Ouais, é pandan se tan, laba, lo kok, li, li rovien touzour, in. Lo kok, li tir dolo, la. Li tir dolo mèm, in. Li rann son lo, la. Li rann son lo. Ben, li fé spor, fé dolo, tir dolo. Transpir. Li transpir, ya. Ouais. Ah, lodèr de kaméra, la. É, lodèr i mont, in. É, lodèr i mont, la. Ben. Ah, é sa va, in instan, in. Ah, lé parti, la. Parti, in. Ah, é li sa rès an bouyon, in ? Ah non. In. Sa ni la krèm, la. Sa ni la krèm apré ? Apré, dolo, la fi, sa, sitrouy la, sa fonn. Bon, sé in pé konm partou, sa, in pé tout lo moun, défoi, in pé lèr bouyon o dépar. Ben. Apré, kan ou koz in ti pé èk sa, i vien la krèm, in. I vien la krèm. Mé lé normal, in. Fo lès kui, fo lès kui. Fo lès kui. Voilà, voilà. Ah, ou fé kui, alé. Fo mizoté, fo mizoté. Alé, mizoté. É pi, moun, fo lès mizoté osi. In, Hervé, tu connais l'expression ? Quelqu'un qui est en crème. Qui est en crème. Quelqu'un qui est en crème. Peut-être que c'est quelqu'un qui est bien, qui est bon, quoi. Oui. Ouais, il est en crème. Oui, ouais. Ouais, ouais. É ben, lo poi sitrouy la, aktièlman la, in, li bouyone. In, donk aktièlman la, in, li na in ti pé de problèm, li la. Poukoi ? Li vé fé montr tout lo moun kisa li lé. Oui. Dan in instan, apré in bone kuison, li va vni an krèm. Ouais, mé fo lontan pou ke sa kui, non ? Ben, sé konm partou, sa. De tout fason, y a que les gens de notre âge qui sont en crème, non ? Les gens de notre âge ? Ouais, mais toi, t'es un gamin par rapport à moi, eh, dis donc. Je suis en train de réfléchir, là, eh. Ah, Hervé, je serais presque ton papa. Quand même, Hervé. Non, mais... Ah ouais, attends, attends, Calix, va fé, koman, tro lo fon, banna sa fé la mizik, la lès, machin. Ah oui. Ouais, Atoumane, oui. Banna sa fé la mizik, la lès lo... La lès lo marmit tout sèl, alor. Ouais, ouais. Aujourd'hui, c'est une cuisine spéciale, j'ai remarqué, c'est les invités qui font le travail. Ouais, voilà, voilà. Jean-Claude, vraiment, nou na nout dalon la. Ah ouais, heureusement que Calix est là. Ah ouais, heureusement, heureusement. J'ai regardé, je les ai. Calix, sé pa bon la vièy, in ? Parske sinon, la, té bézin, in ? Ah, lodèr, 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 la, moin. Lodèr, la, la, ou ? Non, mais il y a un problème. Alé la, madam i vien, bin. Erèzman Calix la vi, parske té komans pran lo fon, té komans pas in pé, pa gran brilé. Non, mais le problème que j'ai remarqué, les cuisinières, elles regardent là-bas, quand elles voient que t'es en train de filmer, elles veulent pas qu'on les filme. Ah, i mèt zoignon dedan la, i mèt zoignon dedan la. Alé, Léa, la, in ? Oui. Amoin tourné, amoin. Ah, ou tourné, ou alor ? Ouais. Sé pa ou lo kuizinié, alor, sé ou tourné. Madam la kuizinié. Ah, sé bon. É ladan, kosa néna dan lo bol la ? La, lay, la, silon, zinzanm. Lay, non, lay, zinzanm, silon. Silon. Lo sèl, fo mèt apré. Pa mèt piman, atansion, nou na pa piman. Mèt pa piman, alor. Mèt pa piman, alor. Ah, mé Calix, la, lé in pé konmsi sé ou i fé kui la, parske sé lo koudmin ki kont. Eh, mi koné pa, moin. Ah. An tou ka, la, lodèr hein, le silon, i mont, hein. Mont, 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 i mont, hein. Zordi, sé in kuizine in pé an mizik, banna la gingn pa anpèsh azot de pa fé la kuizine, fé la mizik, hein. Dans tousèl, la, dans tousèl, osi, marmit, tout la. Hein ? Ouais, ouais. Voyons, voyons, lé bon. Apré, pran le fon. Mèt pa, mèt pa, mèt pa. Mèt pa tout de suite. É la, Calix i fé le kuizinié, la. La, li ésplik aou, i mèt pa dolo, hein. Ouais. Eh, Calix. Calix, anlèv amoin se trik la, sa. Koi ? Atann, rien. Atann, atann. Rien, rien, rien. Sa la revien. Alé, mèt, mèt, omoin nou pran pa la. É tomat la, pa bonpé, non ? Ah, sé sa. Mèt pa bonpé tomat, non ? Non, masalé, non. Masalé, fo pa mèt bonpé tomat ? Non. Prèsk pa, normalman. La, mèt tout, é la, apré, ou na safran avèk masalé. Safran. Mèt safran dabor, alor. Ninport. I pé èt ninport koman, hein, zèm pa sa, hein. Ninport, nou mèt, nou mèt, nou mèt ankor in ti pé safran. Atann, atann. É, Calix, la di konmsa, si ou mèt tro safran, fé le malbar apré. Ben, nou malbar mèm, nou. Ah bon, dakor, alor. Ah oui. Mé par kont, masalé, i mèt, hein. Sa, oui, masalé, oui, mèt safran. Hein, non, mé masalé osi, néna bon ti pin de la, la, hein. Oui, non, osi, Ah. Avèk in ti pé dolo. Voilà. Donk sé konmsa i fo fé alor, rajout in ti pé dolo, apré, kan i mèt le masalé. Moin, li krout pa, masalé la. Li krout pa, parske kan masalé lé krouté la, apré, i paré i donn mal o vant, lé vré sa ? Prétan, oui. I prétan. Sé pa, oui. Mé domoun i koné pa si lé vré, hein, mé i prétan. Mé antan i di, mé antan i di, rousi pa masalé. Hein, i rousi pa masalé ? Non. Ah bon, ouais. Thomas, nou koné, i rousi pa masalé. Mé la, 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 i rousi. Néna pa i rousi ? Ah oui. Hein. Kan i rousi, i gingn mal o vant ? Non, li lé pa, kan i rousi la. Fo, konm la viann lé dan le marmit, ou ékart in ti pé la viann, ou lès in landroi, ou mèt in ti pé, ou na luil i mont. Hein. La, ou mèt dé, troi kuiyèr masalé, ou tourn, ou rousi ali. Ah. Apré, fo pa li krout. Ah, lé bon, alor. La, banna mèt in pé de sèl dedan, hein. Avèk, pa de sèl. Avèk sèl krazé. Sèl fin. Ah, moin, toujour sèl fin, moin. Toujour sèl fin, alor ? Ah bon ? É Calix, gro sèl, alor ? Ben, parske, an fèt, le problèm, sé le problèm dozaz. Ah, ou lé abitié ? Abitié avèk sèl fin. Ouais, abitié avèk sèl fin. Lé bon, alor. Moin, mèt dolo, mèt dedan. Eh, ou lès Calix sé tourné ? Non, mèm sa trap dolo. Ou lès ali, ou fé ali konfians, hein ? Bon, Calix, sa di, i fé aou konfians, hein ? Oté, déza, la koulèr la shanzé. Ah, ah. Déza, la koulèr la shanzé. Ah oui. Donn safran, ma, de tèt. Ah, lé bon, la. Ah, ou sa pasé safran ? Toto la mont anou koman i fé pa. Toto, mé sa, sé dé spésialis, la, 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 la. Ah oui. Madame, la, labitid de kuiziné, oui, mé la, la, la koulèr lé bon. Épi kan ou mèt tro safran osi, la, apré, nana le gou safran dé... Oui, voilà. É kan ou voi in pla konmsa, fransman, sa i donn fin. Hein, le sèl ti problèm, sé ke, èske nora asé pou tout le moun ? Ah oui. Asé. Oui, la, kamaron. Ah ouais, la, kamaron. Koulèr zoli. É la, ou la in pé dolo dedan, fé kui ali la, hein. La, apré, sa mèt ali an kuison la, hein. Oui, mèt an kuison, oui. Ouais, i bouyi mèm, hein. Ah oui, ou lès sitrouy kui, sé... Ladan, na poi, néna lo sitrouy, oui, na safran, na masalé, safran, oui, na sèl, na poiv, na silon, oui, na zinzanm, oui, na lay. Oui, lay osi. Voilà. Oui. Lès kui mintnan. Lès kui. Lès kui. madam tousèl fé la kuizine. Voilà. Hein ? De tout fason, hein, ant zot, la kuizine la touzour été in afèr de madam, sa, non ? Oui. Ah, voilà. Mé bann bonom, i èd, si bann ap gingn pa lèv marmit, bonom lé la pou lévé kan mèm. Ti marmit la, Marie ? Non, érèzman, siklone lé la pou èd anou. Ah bon, érèzman, siklone lé la, alor. Érèzman, siklone lé la. Mé bon, alor, OK, alor. Qu'est-ce qu'elle a là, avec sa robe rouge là, là ? Néna in téléfone dan la rob. Eh, c'est mon téléphone, Hervé. Eh, il y a Nancy qui va chanter, il faut quand même aller la filmer. Ben, allez, on va voir Nancy, alors. Bah, bien sûr. Allez, allons voir Mina Nao. Elle nous fait le plaisir de chanter, en plus. Mon talon, talon anfons dan zèrb, moin, rogard sa. Oh là. Talon anfons dan zèrb. La fine di, mèt pa talon kan i vien fé la kuizine. Non, mé kan mi sava fé la kuizine, Bassin Bouché Jean-Claude, mi mèt pa talon, mé la, kom lé partikilié, oui, moin la mèt talon. Ah oui. Donk, du kou, kan ou vien shé moin, ou mèt pa talon. Non. Ah bon, parske amoin, koi, lanfan pov, non, parske néna la règ a rèspèkté. Ah, dakor, alor. Kan i vien Bassin Labou, i mèt pa Bassin Labou, Kanal Austral, néna dé règ a rèspèkté. Voilà. Mé an partikilié, on amuz. Ouais. Pa grav. Parske anou, sinon, i rès pri dan le planshé an boi. Justement. Voilà, bouyon larson. Eh, bouyon galopé, i apèl sa. Galopé. Akoz bouyon galopé ? Mé vié Malbar té di, da moin in ti pé bouyon galopé dan sèrvis. In bouyon galopé ? Ah, ou lé zenn la, ou koné pa galopé. Ah, ou té koné, ou, kosa i vé dir ? Ah non, mi koné pa, moin. Ah, bouyon larson. Mi di bouyon larson, non. La, ou fé revenir lé zoignon. Oui. É apré, nou, ti bol la, la, kosa néna dan ti bol la ? Ah, dan piman. Piman. É la, bon, ti pé piman sèk dedan. Ah ben oui, parske sa la poin piman dedan. Ah, dan bouyon larson, la piman. Oui, mé piman. Ben, piman. Zinzanm, silon. Oui, lay. Lay, oui, lay, silon, piman, zinzanm. Dakor, oui, lé bon. Hein ? É la, ou mélanz tout sa avèk, apré ou mèt dolo dedan, é ou mèt in ti pé de sos poi dedan, hein ? Oui. Pa konpliké a fèr bouyon larson, non ? Non, mé fo konèt. Fo konèt. Mé Calix, akoz banna lontan té apèl sa bouyon moultadin ? Oui, moultani. Moultani ? Bouyon moultani, hein ? Ah. É, oubien galopé. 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 Ah. Mé lontan, mé bann zenn koméla, koné pa le non. Ah. In zenn koméla, li la zamé boir larson. Li la zamé manz la, ben. Néna moun i boir sa tèl k'il lé. Avèk de vin. Avèk de vin. Avèk de vin, kan la tab. Mélanz de vin. Mé bann zenn marmay koméla, non. Julie, ou boir sa ou bouyon larson avèk de vin dedan ? Ah non, bouyon larson tèl kèl. Tèl, oui. La ou sa fé bouyon larson. Oui, oui. Ah, dakor. Oui, oui, ou ariv in ti pé an rotar. Ben oui, parske mi voi, i sa mèt dé zoignon, mi té gard in kou. Ah, dakor, alor. Mi vé savoir koman li fé. Ah bon, dakor, alor, pou kopié dsi apré. Non, mé mi èm bien gardé kan, ba, koman i fé. Ah bon, dakor. Pou voir in pé koman shakinn i fé. Voilà. Ok, alor. Shakinn son manièr, hein. Shakinn son manièr, Calix, hein. Mé Julie, son papa i gingn fé sa, li. Son papa i gingn, ben. Ah, moin, ma zamé fé in larson. Zamé fé ? La, mi pou gardé koman i fé. Ah. Partou sa i pas, fo aprann in pé. Bien sûr, bien sûr. É nonb de pèrsone ki rogard anou, ki aprann. Kanal Austral mèm mont anou dé troi zafèr, par le déplasman li fé, ouais. Voilà. La, kisa di zordi nou lé dan in karo kann, Bagatelle, voilà. Pli o Bagatelle, mèm nivo Bagatelle. Voilà, voilà. Eh, pli o, pli o. Sé bon isi, hein ? Sé bon, hein ? Ouais, Julie, ou la di, ma di ke isi, la, ou néna in bonpé vantilatèr. Ben, tout à fait, lé vantilé natirèlman. Non, non, avèk bann éolièn, néna anlèr laba, i fé kouran, la. Ah oui, tout à fait. Hein. Ben, peut-être même que le vent de l'éolienne i ariv ziska isi, kisa i koné. Ah ouais, le souffle de l'éolienne. Ah bon. Le vent qui est brassé à travers l'éolienne, oui, pourquoi pas. Ben, vo mié mi sa gard koman i fé bouyon moultadin la, hein. Hein ? Bouyon kosa ? Moultani. Moultani, kosa sa ? Mé bouyon larson. Galopé. Bouyon galopé. Bouyon galopé. Galopé. Ala, la mèt tout dedan la. Le van i souf dan le résor. Alon voir Nancy. Alé, alon. Alé, alé. Oh, le van i souf, sé pa sa le fé. débarké, la débarké, i vé pi la mizik, koné. I vé pi la mizik. Bin, vien, vien. Kosa i ariv donk ? Chef, atann, atann, chef. Kosa i ariv, kosa i ariv, kosa i ariv ? Kosa i ariv ? Èl i di, voizin la apèl lo flik. Hein ? Voizin la apèl lo flik. Le gendarme, c'est un grand chanteur. Mé vien pa dan la télé. Nou la di, vien shant in shanson pou nou, la baré. Le gendarme té in shantèr ? Oui. Mé zot osi i fé dézord. La di, ou fé invit azot osi. Non, pa invit azot. Eh. Sa i déranz in sèl pèrsone isi an o. Mé bon, parske di pa, di pa, di pa le non, di pa le non. Non, mé di pa le non, ouais. Konmsa, la proshèn kuizine ke nou va fèr, nou va fèr avèk lé gendarmes. Atann. Eh bin, di oui. La kuizine dé gendarmes, bientôt. Oui, la di anou oui. C'est une bonne idée. Sa i déranz parske le pti i fé in pti trik, oui, mé si sé in gro mésyé i fé a koté, i déranz pa. Ah, ouh, ah, moin, mi di, oh, lé konmsa. Lulu, gendarme déza déranz aou ? Ah, moin, non, non, non. Faudrait pas que zot. Non, non, non. Mé bon. Eh, ou santi abit la ou gendarme i déranz azot ? Ah, moin, zamé gendarme devan mon port. Akoz ? Ah, mé sa i vien devan mon port. Ou sa i vien ali ou ? Ah, bin oui. Ah bon ? Ouais, journé, an plin journé konmsa. Oh la la la. Eh, Cyclone, gendarme i zèn aou ? Ah, bin non, i zèn pa, mé la, la kaz laba ou fé dézord, gendarme i vien pa. Ah, bin non. Hein, é isi dan karo d'boi, gendarme i vien. Karo d'boi, ni té, mi koné pa koman la trouv lontan, bin la ni mèm té. La mèt GPS pou gingn. Té inkroiyab, hein, fransman. Mé la, Calix, sa fé, Calix sa oir gendarme ? Il va falloir faire une émission des gendarmes d'Hirson, de l'Aisne. Ah bon ? Ben, à chaque fois que je tombe sur des gendarmes, ils me disent, ben, on est du Nord. J'ai dit, où ? Hirson. Hirson, c'est où je suis né. Vous êtes des amis ? C'est des amis. Ben, c'est pour ça que c'est pour ça qu'ils sont partis, alors. Ben, ils sont gentils. Non, mais ils sont compréhensibles. Ils font leur travail aussi. Bien sûr, ils font leur travail. Voilà. Donc, ce qu'on va faire, c'est qu'on va arrêter un petit peu la musique. La bésé, ki pa l'arèté, mé bésé. Non, on va pas arrêter parce que les gendarmes disent nous comme ça, amusez-nous bien, bon appétit. Oui, non, mais il a pas dit arrêter, non, mais il a dit bon appétit, mais il a pas dit aller faire la musique. Non, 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 il a dit, non, elle continue, amusez-nous. Amusez-nous. Et il nous dit qu'il est chanteur. Marie, tout de suite, elle va bien chanter une chanson. Un petit instant. Ouais. Pourquoi mettre un peu de l'eau chauffée ou là ? Mèt in pé shofé pou rajout ladan. Omoin, i sézi pa la viann. Hein, pou rajout le kok, alor ? Ouais, rajout le kok, parske le kok la ankor in ti pé rèd. Ou vé voir ? Ou vé voir ? Alé, bon, mont amoin, alor. Mont aou. Mont konmsa. Regard. La fine pran la koulèr, mé la ankor in ti pé rèd. I mank in ti pé dolo dedan. Ouais. É koman ou gard la pat ? La pat, la pat la pankor bien, voilà. Ouais. La, la, la. Atann, ma fé in zoom si la pat, nou, alé, voilà, la. Voilà, ouais, néna in ot la. Voilà, kan i komans la, la, lé bon. Ah, ou koné zafèr, ou ? Mi koné, moin, bin. Mé in afèr, mi koné pa, solman Zilou la di li arèt boir. Mé li boir in kou la. Ah non. Ou di kroi, in afèr konmsa, Zilou la di li arèt boir. 2, 3 zour, oui. Mé, ah, li rokomans mèm. Ouais. Zilou, par ou l'arèt boir ? Bin, moin l'arèt boir. Dopi kan ? Té, dopi yèr soir. Dopi yèr soir, mé zordi, on diré, mi vé rokomansé. Ah, mi vé rokomansé, alor ? Bin, lé bon, alor. Ouais, avèk modérasion, solman, hein, avèk modérasion, bin. Ouais, ouais, avèk modérasion. Toujour, voilà, Lolo, i ral amoin toujour. Lolo, i ral aou ? Bin, i ral amoin. Ouah, koman i lé ? Lé bon, ya ? Ah oui. Dan in ti instan. Ah, dan in ti instan, lé parti. Ti instan, lé bon. Bin, ouais. An tou ka, lodèr lé bon, hein ? Ouais. San bien, hein ? San bon, an plis, ouais. San in bon lodèr masalé la. Ah, konmsa. Ah. Sé sa le gou péi dan lé o. Dan lé o. Parmi lé zéolièn. Parmi lé zéolièn. Koman i tourn pa, koman ? I tourn pa, zordi, zéolièn lé an géostationnaire. Ah oui, lé stationnaire. Bon, in instan, nou manz alor. Ah oui, in instan, nou manz alor. Bon, in instan, nou manz alor. Ah oui, trankil. La mizik, ouais, vi la pi tro, hein. Ah oui. Zandarm la débarké, la mizik la arété. Ah ben oui. Voilà, la, ékout, mèm dan lé o, néna dé kaz, té, le pèrdi dan la foré, é zandarm i débark. Zandarm oblizé mèt GPS pou trouvé. Té, yo. Anou, se matin, té anmèrdé pou trouvé landroi, hein. Ah, sa, tout de suite, la arivé an 5 minit. Ah, konm koi ke zandarm Sint-Sizane lé éfikas, hein. Ah, zandarm Sint-Sizane, dé k'ou apèl, li vien. Ah oui. Dé k'ou apèl, li vien. Ou sa ti lé, ou sa trouv anou. Ah, mé an tou ka, banna té sinpa, hein. Oui, sinpa. La di anou, amiz anou, fé pa tro dézord. Voilà, la di anou, amiz anou, la mizik la, la mizik la kalmé. Pa de problèm, ouais. Anou, kan lé zandarm i koz, nou ékout. Nou ékout alor. Voilà. Ah oui. Zandarm lé fé pou sa. Voilà. Nou ékout. Sé konm nout nasion. Voilà. Félix. Oui, Jean-Claude. Ouais, vi la mizik lé pi bonpé, hein. Zandarm la arivé, la mizik la kalmé, hein. Eh ben, bann zandarm, sé zot travay, mé apré, kan fine alé, ou pa larg le son. Boug la, li la di pi zandarm, amont li. Zandarm i mont pi li. Eh, i mont pi li. Vi ousa i lé isi. Ben, zandarm i di lésans, mi sa gaspiyé. Eh, li la fine mont in kou. Ouais. Ou la fé dézord, zandarm i mont pi li. Ouais. Boug la, i vien pa dovan port. Thierry, ou fé in ti rougay kamaron, la. Ah, nou gard in kou, nou gard in ti kari kamaron. Eh, ma mèt ésprè pou le kok. Sa, sé pou moin laba. Thierry, kosa ou la fé la ? Ou fé revenir le kamaron ? La, mi fé revenir le kamaron. Fé revenir ali ? Voilà, égzaktoman. Ah ouais ? Revenir ali. É apré, ou razout son zépis. Apré, dousman, dousman, zépis. Dousman, dousman. Oui. Hein, Cyclone, aou osi, dousman, dousman, apré, la. Ah oui, dousman, dousman, bien tenir lé zoignon. Ti lanp, ti lanp. Ti lanp, ti lanp. Ah oui. Ti lanp, ti lanp. Ouais. Bin, ti lanp, ti lanp, demi soumak. Bin, demi soumak, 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 demi salé. Demi salé. Bin, li sa mèt poiv, lo bann zépis an kashèt, la, li di pa. Oui, mèt in ti fèy kat épis, in ti pé poiv, zis, poiv, kat épis. Zis pou... La pran sèl ankor dedan, la ? Non, la pankor mèt sèl. Rienk poiv avèk kat épis. La, sa lé bien rouzi, pou mèt in pé d'sèl dedan. Voilà. Mi vé ou gout in ti kou lo kari kok. Lo kari kok ? Oui. Atann, pa gouté alor. Masalé. Lo masalé kok. Ay ! Non, ti vé pa. Sorry. Èske la sé sèl ? Lé bon, lé bon. La sé sèl. Lé bon. La, ma fine razout de sèl dan mon kamaron. Ouais. É dan... Eh, la, ou fé gout kari, lé pa ou la ? Mé sa, kari bèl momon, sa, non ? Eh, la, bèl momon la komansé. Alé, fé gouté. Ah, moin fé finision, moin. Ah, ou fé finision. Voilà. De sèl zot. Hein ? Ouais. Regard ali. Ah, lé gayar, hein ? Ah. É lo kamaron laba, i revien toujour, hein ? Lo kamaron, i revien toujour, ali. Mé bon. É la mizik la ropran. Hein ? Flan, la mizik la ropran. Ah bon ? La mizik, konmsa, i arèt la mizik, parske zandarm la arivé, la ropran la mizik. Banna pa pèr zandarm, mé zandarm la di romèt alor. Ah non, zandarm i pé pa dir sa konmsa. Banna la vèy zandarm, kan i vien fé bèl viraz dan fon laba, zandarm la di mèt la mizik. Zandarm la di anou bès. Na bésé. Na bésé, bin. Hein ? Zandarm la di bès. La di bès in pé. Zoignon dedan. La mèt lé zoignon dedan, hein. Voilà. Lès ali bien, la fé lé zoignon. Fé koukou. Koukou tout mé bèl-sèr, tout la fami, sirtou tout mé zanfan, mé ti-zanfan. Oui. Sirtou méyèr santé pou mon bopèr, ma bèl-mèr. Dakor, alor. Oui, bon, banna osi abit, bopèr, bèl-mèr. Apré, Sonia, koté moin mèm. Oui, koté moin mèm, oui. Li gard Kanal Austral, sa ? Non, sa la poin, domaz. Ah, mé sa va gard nout job, li gard shé ou. Oui. Lé bon. Lé bon, alor, alé. Alé. Alé, long vi Kanal Austral. Lé bon, mèrsi bien. De rien. É la, ou la razout koi sa, ou la ? Zoignon solman, hein ? Zoignon sinpleman. Sinpleman lé zoignon. Rienk zoignon solman, hein ? Voilà. Lé bon. Apré, nou, lé zot zépis. Lès in ti pé. In instan. Voilà. Na luil dedan, non ? Si. Mé sé dan zafèr ki fo rajouté. Voilà, jugez dans les assiettes. Ou la gouté ? Ok. Non, mé va gout talèr, dan fèy banane. Ah bon, dan fèy banane ? Kisa i di ou na fèy banane isi ? Eh, fanm la, mé banane la fine fé la di la fé. Sé madam, voilà, le ti banane, fé son la di la fé, la ti dam la fine di amoin, na mon ti fèy banane. Voilà. Ah ouais, sé vré ? Sa sé ke le début, hein. Sé ke le début ? Ke le début. Mé nou atann la fin. Voilà. Ou la pa fin, ou ? Ah, mi komans avoir in ti pé fin. Ouais, mé la di ou fo atann la fin. Lavé lé bon bégné, tousa, lé samoussa, té tré bon. Nou la régal anou, mé si nou fo nou pas le pla de résistans. Maintenant, oui, maintenant, le cari est déjà cuit. C'est-à-dire le cari massalé est déjà cuit. Ouais. Ça, il reste que le crevette. Il reste que le crevette. Après, on passe à table. D'accord. Dans le coq, là, nou va pa mèt piman. Nou va mèt piman, nou va mèt ladan in ti pé de piman. Ouais. Voilà. Poukoi mèt ? Ou la mèt dan bann zépis, la ? Bann zépis. Voilà, exactement. D'accord. Ou va mèt piman, parske mèm la marmay, ah oui. Si marmay lé pa la préparé konm nou, hein. Ah oui. Ah, nou la pa lé, par kont, notre petite émission, la cuisine d'Isabelle, là. Ah. Merci beaucoup, lété in succès. Ah, la dernière fois ? Oui, la dernière fois, là. Là, tout le monde la félicite anou, les amis i apèl anou. In succès. Na mèm dé jan nou koné pa, i apèl anou. Ah bon ? I demann anou des renseignements et tout. Ah, ben, alor, voilà. Merci azot. Mé misié Panou, Jean i parl avèk moin, la kuizine, sa la. Oui. Ben, sa mi lé Kanal Austral, mi di, ben, té super laba, hein, la di amoin, hein. La di, ah, franchement, hein, fé bon manzé, tousa, avèk la télé. Franchement, ben, té pansé pa. Hein. Ke nou té pas a la télé avèk Kanal Austral, kuizine kréol, hein. Ah oui, sé bon, hein. Ben, lé bon, la. Ah oui, mi trouv super. Eh, fé big up Kanal Austral, la. Fé big up Kanal Austral. Gingn pa fé big up Kanal Austral, la. La, sé tien tiré, i trap tong. I trap tong, sa ? Hein ? Moin néna in tong, moin néna in tong, mon tong. Ou néna in tong, mon tong, moin ? Oui, mé bon. Ah bon, kisa la trapé ? Ah, ali la trapé. Ali la trapé ? Ali la trapé. Ah bon ? É ti shien la i trap tong, sa ? Lequel, sa ? Ah, ti shien la i trap tong ? Ah ben, li lé né pou sa. Li lé né pou sa, alor. Oui. É ousa sa shas, ousa, isi an ou mèm ? Ben, défoi, néna dé kamarad propriétèr, i di amoin, ben, vien fé in tour su térin, mi sa fé in tour. É nou in ti kari, Ah bon ? Voilà. Non, mé apré, ou koné, kan i donn aou lotorizasion, la, ou rakont pa ou la. Ouais. Konpran ? Par égzanp, li néna in térin, li ariv, li di koman, té, néna in pé tong, vien trapé. Mé la, ou koné, la, ou na lotorizasion le propriétèr. Dakor. Voilà, isi, moin néna dé, troi kamarad propriétèr, néna agrikiltèr. Li di amoin, vien, oh. Voilà, li fé manz amoin dé, troi ti kari. Linstan, mi mont amoin tong. Linstan, mont amoin tong ? Ben, tan mi gard mon kari. Pa lé tong. Ah, sa va plin. Sé in bordèl, hein. Ah. Ah oui, sé pa koman le bordèl. É li néna pa ke lé shien. Li la bien ranzé son koin. Bon, mi film pa tout, hein. Non, film pa. Mi film pa tout, hein. Film pa. Mé par kont, hey, sa la pous tousèl. Sa pous tousèl, ouais, ouais, sa mèm sa. Ousa na tong, non ? Eh, moin la mal ladan, moin pa trapé, moin la mal ladan. Regard sa. Ah, ben. Eh, Bill. É sa, ou la trap sa koman, ou ? Ben, le shien la trapé, li donn amoin. Mé le shien, kan li trap, li tié pa, alor ? Ah, moin, mon shien i tié pa, moin. Ah, ou tié pa tong, alor ? Tié pa, ou vé mi trap in kou ? Trap in kou, non, ouais. Banna i fé pitié ladan, regard sa. Oh. É koman ou trap tong, ou ? Oh. Ah ouais. Non, kan lé vivan konmsa, non, èl lé frazil, èl. Sa fo rien pa. Non, mé i fé pitié, le ti tong, gard sa. Mé le shien i tié pa tong isi. I tié pa. Ou koné, i ariv amoin défoi, i mèt la sa dan si madam manzé, koné mi arolak tout. Sé vré ? Voilà. I ariv amoin. Ah, ben la, shas azot. Parske la, ou na konbien dan la, la, ou na troi ? Moin na troi. Ou na troi ? Moin na troi. I ariv amoin, mi manz pa, mi sté. É kosa ou donn azot pou manzé ? Ben, sa, i manz de tout, sa. I manz de tout ? I manz de tout. Dakor. É dan le bak la, la, li pé rès konbien d'tan dan la ? Ah, si donn azot manzé la, mé lontan. Lontan ? Oui. Ah bon ? 2 zour, 3 zour, bien, plis ke sa. Oui, plis ke sa. Plis ke sa. Plis ke sa, mé i fo donn a manzé, koi. Hein, kosa i manz, sa ? Té, sa i manz tout. Tout ? Tout. Mèm le ri, sa i manz. Le ri osi, i manz tout ? Ah, i manz tout. Hein. Oui. Ah bon, donk ou soign tong toultan, kan i ariv samdi, dimansh, ou soign tong, ou soign tong, ou ? Kan mi di aou, mi gingn in kari, ma pran le tan nétoiyé, mi tramèl ladan. Hein. Domin matin, si moin la oublié, mi alash. Ou alash. Voilà, mi alash. Hein. Non, sérié, domann mon madam, moin. Ou lash tong. I ariv. Tout bann moun i manz tang la, i gard sa la. Gard anou, Kanal Austral, i di konmsa, té boug la i lash tang. Non, bin, koman dir sa ? Sé apré, mi di, oh, lé vréman, lé konmsa, pétèt, hein ? Oui. Oui. Ah, dakor, alor. Lé bon, alor. Ok, alor. É Julie, koman son shien i apèl ? Nabil. Roxane. Roxane. Roxane ? Bill é Roxane. Bill é Roxane ? Oui. Ah, dakor, alor, lé bon. Otan lé blan, hein ? Bin, vo myé lé blan ke lé zone. Kari, lo kari lé bon, lé fré ? Oui. Kari, sé bon ? Kari bon. Lé bon ? La fine la tout dedan, alor ? Mèt tout lé zépis, lé zépis, sété laba, nou la vi la, la. In pé kurkuma. Ouais. É i rès aou rienk tomat pou mèt dedan. Voilà, exactement. É la, sé in ti pé, la, sé revnir in ti pé pou mèt tomat apré a la fin, alor. Voilà. Lé bon, la. Ok, non. La, nou rajout tomat, hein. Tomat. Lé bien. La koulèr lé zoli, hein. La, pankor fini ankor, la. Pankor fini ankor, la, la. Ah, pankor fini, la. Ouais. Sa rajout in ti pé dolo dedan pou li kui. Oui, la pa trap dolo, la. Konsantré de tomat ? De tomat, ouais. Ah ouais. Na dé jan i koné, i mèt, é na dé jan i mèt pa. Eh, i donn in ti pé plis la koulèr. Koulèr é koloran é gou. Lo gou osi, alor. Voilà. De tout fason, ou va gout lé mienn. Ma gouté talèr, ma voir. Talèr, ou va voir. Bin. É ouais, sa, moin, apré, ma di tout demoun. Alé, in ti pé dolo. Omoin, tout i kui avèk, hein. Non, mélanz. Ah, la sos lé onktuèz, la. Tap ali matin. Hein ? La, li tap ali matin. La, sa tap ali ? Ah oui, sa tap ali bien, koi. Koman, kosa i ariv ali ? Non, li vé mèt dékorasion, di pèrsi donn lo gou. Ah, pèrsi donn lo gou. Sa pèrsi, sa ? Sa pèrsi, sa. Koton mili. Koton mili. Ouais, ah, koton mili, pa donn masalé. Donn masalé. Koton mili. Ouais, la di moin, mé koton mili. Ah, mèt pa bonpé. Oui, inkièt pa. Lé bon, korèk. Sa lé bon, sa. Lé bon. Kari, mont anou. Kosa la fé ? É li prézant anou son ti kari, son ti masalé, son gro kari, avèk in ta zafèr a koté. Alor, kosa i mèt dedan, Calix ? Alor, sa sé ? Larson. Sé bouyon larson, hein ? Calix, koman i apèl sa, bouyon koman ? Moultani, galopé, galopé. Galopé, galopé. Julie, galopé sheval, nou, la, la, hein ? Ah bin, bouyon galopé, hein. Bouyon galopé. Galopé. Sé in sheval ki galop, mé la, zordi, kan la manz sa, ou galop. Ah non, nou galop dirèk, nou la. Galop ousa ? Nou sa galopé pou désann. Non, mé galop ousa ? Bin, Calix i koné. Calix, sa, sé lo poi sitrouy. Sa, sé lo poi sitrouy. Oui. Ah, lé zoli, hein ? Koton mili, ah oui, donn lo gou, hein. Ouais, ouais. Koton mili donn lo gou. É sa, sé lo kok. Oui, lo kok masalé, kok masalé. É apré, in ti pé, sa, sé koi, rougay mang ? Non, sa, sé zévi. Zévi, sitron, sa, sé salad, hein. É, kan i manz masalé, di konmsa, fo manz in ti pé salad avèk, lé vré, sa ? Ah, si, si. Ah oui. Oui. Ah ouais, parske i fé dizéré. Kreson avèk salad. Sirtou kan na kabri masalé, ah, sa lé bon, té. É dan sérémoni malbar, i donn pa salad, non ? Si, si, i donn. Oui, i donn. Ah, koman i donn pa ? Dakor, lé bon, la. Si, i donn. An tou ka, bin, lé vot, sé lé... É lé prèsk fini, la. Ah, lé prèsk fini. Ankor, alé, 5 minit. Lo méyèr pou la fin, nou va dir. Ou vé oir, ou vé oir ? Mi vé oir, moin. É, i paré ke la pankor fini bien, i rès ankor 5 minit. Atann, sa oir, moin. Ou vé pa alé oir ? Hein ? Néna lo kari kamaron laba. Eh, Dani, alon oir kari kamaron. Si, regard sa, Jean-Claude. Kosa sa, sou sèt la ? Si, la grande fille, tiens. Ouh là là, t'as pas honte ? Marie, arèt fé mizèr, maman. Tiens, ma chérie. Eh, rouvre la bouche, rouvre la bouche. Eh, mi sa oir kari kamaron, oui, lé bon, lé bon, lé bon. Lé bon ? Hein ? Ok, alor. Hein ? Mi sa oir kari kamaron. Kari kamaron, alor. Lé bon, bin. Regard, alé, lé roz. Lé roz, hein ? Regard. É sa, sé lo tomat an boit k'ou la mèt dedan, la, bin, mon ti sekré amoin, sa. Ah, son ti sekré. Bin, talèr, gouté, ou di amoin si lé bon. Lé bon, la. Hein, é ti sekré lété la, hein ? Hein ? Bin la, mintnan, tout domoun i koné. Ti sekré. Ah, bin, sé bien sekré, sa. Sé bien sekré. Non, néna sèrtin pèrsone i koné, hein. Ouais. Oui, néna sèrtin pèrsone i koné. Ouais, ouais. Mé apré, mi di, oh, in ti pé, sèt i koné pa. Voilà. Voilà. Voilà, alor. Mé sirtou, Ou konfirm amoin, kan ou fine gouté, ou konfirm si lé bon. Lé bon. Na konfirm in instan. Lé bon. Lé bon, alor, ok. Ah non, si. T'as déjà mangé kabri, kok masalé, toi ? Ben oui, tout le temps. Tout le temps quand tu viens à La Réunion ? Tout le temps quand je viens à La Réunion. Mais à Madagascar, non ? Après, là, à Madagascar, Francis aussi, il me prépare ça. Ah, quand il vient à Madagascar. Ben oui, il prépare des spécialités créoles et j'essaye aussi de faire en même temps. D'accord, oui. Alors, ok, bon, ben, je te laisse te servir alors, hein. Julie, viens te servir. Oui. Alor, nou lès dabor banna sèrv azot, apré moin, mi sava, mi anshèn. Mé bon, dakor, parske ou té invité zordi, ou té gratuit ? Lé dé lé parèy. Lé dé lé parèy. Lé dé lé parèy. Hein, on va se confondre. Voilà, voilà, voilà. Alé, sèrv azot. Alé. Talon Marie. Mon talon lé anfors dan zèrb. Out talon lé anfors dan zèrb. Mi sa mèt in savat. Sa mèt in savat. Oui. Alé mèt amoin savat alor. Mé aou, moin la mèt in basket. Ah oui, mèt in basket. Basket lé myé pou marshé. Voilà. Lé pli konfortab an plis. Exactement. Bon, Francis, zordi, ou manz dan zasièt alor ? Ouais, zasièt, parske mi sa travay la, mi sa travay in instan. Ouais, ouais. Mé bon, alor, ok. In ti pé sos sitron. Ah, mi mèt in pé tout, mi mèt lo rougay zévi, lo sos sitron, mi mèt lo bouyon larson. Kamaron la arivé. Ouais. Kan mi boir mon rom, li lé pa la, mé li vien arivé. Kan mi boir mon rom, moin lé sou, mi anmèrd pa pèrsone. Mi pas dan shemin, voilà Jean-Claude i anmèrd amoin. Kaméra, kaméra, kaméra fatig amoin. Sé pa bann zandam la ni ta la fatig aou, non ? Non, bann zandam osi. É moin na, moin osi zandam, tout moin koné. Ah bon ? Ben, la polis Sikana, déza, ou la vi, dan lé o, dan lé ba, partou. La, dan lé o, la vi la mont dan lé o. La mont dan lé o, apré GPS la di. Ben, mèm la, i pran la pli, la monté, li. Mé si dan boi la, li mont partou, li. Mont partou. Apré, sé kat la kozé, apré, sé kat la fé in bon afèr, in bon ti zafèr. Eh, konm koi, zandam Sint-Sizane la, banna, mèm lo week-end, la pa pèr, in, i mont, in. Eh, banna pa pèr, apré, di zandam, i apèl, i èd kan lé san fine koulé. Non, mé banna i koné sé nou lé zanti. Ah. Sé pou sa banna li a troi. Ah bon. Si banna té koné nou té mové, banna té mont a 12, a 20, sa. Ah bon, dakor, alor. Ben la, nou lé zanti, wa. Lé zandam i fé bien zot travay, in. Oui, sé bon travay, sé bann bon zandam, si. La pa zigil anou, i apèl sa zigil a toi. Non, sé tout trankil, bès la mizik, na bésé. É na, nou lé trankil, nou pas koul. Voilà. É nou lé koul, nou. Exactement. Alé, korèk. Mèt in ti pé de larson dan lo vin. Ah bon ? Lontan konmsa, nou boir. Lontan konmsa, di soul pa. Parèy, mèt dolo dan vin, i apèl sa. Mèm si ou la boir apré, mèt dolo dan vin. Zandam fé sofèr dan balon, i voi pa. I voi pa ? Ben, mèt in pé. Oté, azot la. Sa lé for, sa, sé bann boug koman i koné sa. Sé moin ki lé bon avèk larson. Oui. Ah ben, sa, sé... Ma zamé gouté. Ah non. Ankor, lé bon, Calix ? Lé bon, lé bon, lé bon, korèk. Ouais. Jean-Claude, aou ? Ah, mi boir pa zafèr konmsa. Ah, non, non, non. Ah, moin, lalkol lé pa bon pou moin. Non, lalkol pa bon pou nou, mé larson lé bon pou nou. Sé Marie-Claire. Ah, ou sé la fiy de Jean-José Marie-Claire ? Oui. Akoz ou ariv si lé tab konmsa ? Ah, ou té kalkil sé zordi zot anivèrsèr ? Non, sé pa... Alé, oir, sé semèn proshèn. Oui, semèn proshèn. Ah, dakor, nou sort bidon. Rapanon. Ah, mé pa lou. Ah, néna anboutéyaz pou sa, la foi, Rapanon. Oui, sé pou sa. Ah, dakor. É, mé zot lé an rotar, Marie. Koman ? Zot lé an rotar. Jean-Claude, regarde. La di boison bèk si lo tar. É lo méyèr, sé lo méyèr pou la fin. La fin. La pat. I manz a la min. I manz avèk la min. Ben, dan, alor, aou, koman ou trouv mon ti kamaron ? Bon, trè bon. Trè bon ti kamaron, in. Voilà. Félicitations, Thierry, c'est très bon. Ouais, mèrsi. Super bon. Bon, ben, nou artrouv la. Voilà, à bientôt. Sa va, la ? À bientôt. Ben, allez, on retrouve. Allez, à bientôt. Big up, Kanal Austral. Big up, Kanal Austral. Alor, ou fé in ti koukou pou madam. Ben, la, mi fé in ti koukou pou tout la fami Mouniama, la fami Mazo, la fami Mariay, san oublié ma petite chérie Céline. Dakor, alor. Ki yèm azot trè bien, Calice é Jean-Claude. Mé bon. Big up azot tout. Allez, mèrsi bien. Au revoir. Au revoir azot tout. In ti big up pou l'ambiance rythmique avèk le groupe Calix, Jean-Claude Coindin, Julie é Richard, le groupe Kanal Austral. É nou lé kontan zot lé la, é in gro big up pou tout sa la. É l'ambiance rythmique, lé pa anlèr, mé lé dsou, mé nou éséy manièr fé mont ali. Mé bon, alor. Ti pé, ti pé, li va arivé. L'ambiance rythmique. L'ambiance rythmique. Mèrsi pou zot vizit, i fé plézir. Ben, une prochaine fois. Lé bon. Hein ? Une prochaine fois, alors. Une prochaine fois. Zot la aprésié, zot, le repas, tout ça. Moin, mi fé koukou sur mamie Hélène, Dada Gérald, Pépé. É Mélissa. Lé bon. Alé, au revoir. Osi, amoin osi, in ti kou, lé zami ki koné anou, mé lété pa la zordi. Nou artrouv. Lé bon, alor. Alé, au revoir. Alé, Jean-Claude. Alé, au revoir tout le monde, hein. Gro big up, Calix, tout. Au revoir, lé bon. Alé, bye bye. Gilou, mèrsi bien, a tous, anou. Mèt ti lorkès la anlèr. Ah, sa pa. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.